Jambo rimwe ugana uzosenga burakeyo ku kanisa wanyu iminsi 3 tubishoboye ariko uzobishobozwa uzabitondo 3 burakeyo uzozuke karo uzosenge kuko mu gupfundika ibintu babifunditse mu bitondo 3 baza muri burakeyo nyine bamara ariko Imana nayo kujya mu minsi 3 uzongera uje ankuru ugende voyage izo jambo rya kabiri ngo tutabare aranti Imana yambuye tuzogenda bashize dodane y'imfu igari ryaje kandi batangiye ariko Imana yambwiye ngo tugende twese tuzihiriza umunsi umwe abayumbe dusenge umunsi wa kabiri tuzokora defile kandi azoshika abantu 3 bazoshika ku mpanda batavuga bagaruke batavuga hari ikintu tuvugana iri y'umwuka azokora kono jambo rya gatatu iryo basengera hano muka pastor Mariko ndata ari hano dutahe yagira uguhenda ngo utahe ume hano turabonana nawe hari kibazo turabonana nawe ari bintu tugukorera nyine dukora hariya icyumba niba terehemu wageni wamecha semeni haleluya makuru y'ijuru atukuzwe sana noneho ejo bundi ari umuntu Imana yaneretse noneho w'umuhungu wa pastor we wabaye pastor Imana gwese umugisha wa ayo na amavuta ayo na amahirwe akomeye abantu banyuze barirogwa hariya babonye ama promotion ariko banyuze muri ino orange iyi Bwana sifiwe sana none Imana gwese umugisha semena haleluya kandi ufashe cyane amen noneho ndangiza uwo muhungu wa Imana irambwira ngo umudamu azoba afite ugwara rutari kara akakanuka tagwara ruzoba ruhari bazoba afite iri yakerere nyine yo kutagira ugwara
Imana irabimbwira mu gitaramo ndamubwira ati umugore wawe nuko asa nubona umukobwa udafite ruriya gwara nuwo nguwo nimuvugana mukumvikana semena haleluya none ejo bundi yamfotoreye ukuguru k'uwo mukobwa aranoherezaga ati reba wa mugore kera twavuganye pastor ariko Yesu ni mwiza semena haleluya Imana nese kuri mwana w'umukobwa wabongorera nyine gwinana we bariko bongorera nyine wowe amen Imana neretse amagambo agera kuri 3 kuba kuhagarara gusengera amen kuhagarara kahe semena haleluya nuko ndanyuzwe we uri umugabo nanje wa itugera hano haruguru ndakugurira nyine igikombe nka 3 z'amato ubigotomberere hariya ubimarire hariya ikindi kimwe na ugishira umwana ari kibazo se kubera ko twaguwe neza umwana washize semena haleluya none ga tugiye kumusengera magambo nayiwe na 3 Imana yaneretse semena haleluya none kugira ngo tuyavugire hano arayiwe kandi na magambo meza na makosa Mana mwese na Yesu Ila costa da sana kandi la catastrophe tandi la situation libera situation de contrôle mais la situation changement mugire nesama berega sosaza basimuze mwisigiye sibasha gukemuka zije kugira ngo umuriro w'Imana n'imbaraga sima sibasha kuganza titalila miriza la maria situation de contrôle kandi la situation miriza la pressure de gars mugire neza kandi umufasha imbaraga zaze kora ibitangaza amen Churanga papa Semeni amen. No. Grama.
gwinana ma sigisha kosha hagarana kutunezeza kandi Imana shimwe ni ryawe none niteka ryose. muze wayumve tugiye guhudumiya abo umwuka atugeza turacafite amasara cameze neza. Dukomere Imana amashi kubwabwene data maneza. Imana yamukijije, Imana ishimwe. Duhe na message ko yakize, Imana ishimwe. Ko kanako kavuye hanyuma mugiye guhudumiya kumwuka bayobora
hano dufite ibibazo bitandukanye, ibihugu bifite ibibazo bitandukanye, ingwara zitandukanye, ibintu byose musenge n'umushitsi n'umuyumbu hariya yinjira hano mwama muza duhudumiye kandi konseye garatu bariya bacu bazafotora bazakenera ngo ibintu babibone bigaragare neza. Iyo uzi niya hano ukazibira kamera ibintu bizayimera neza, ugiye gutya wona yibwa muri akamere kura za miliyoni uyigonza ukayimena ni ikibazo. Ubutayimene ndatamureshe kandi baje kudufasha kugira ngo ibintu bizashuje ku murongo ahantu muzamuhasiga tubisina n'ordre tukerekana ibintu bimeze neza bisa neza, tureka kwisakuriza. Imana ibamugisha. Sawa, yabwize neza nyine gukura abantu mu nzira kugira ngo abari hano baboneke, kuko rege boza gufata imitwe gusa berekeye ngiyi igashaka nyine kumera nabi nyine muri kamera yose yakika. Bwana sifiwe sana. Tubanje dushima Imana ko tutaramenya Imana uyu munsi. Imana ihabwe icubahiro. Amen. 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 None wa Mungu yaravuze ngo nimba yarukwa kubita none ayo kumva batabamwakira ngo turi kumwe cyangwa nimba tutari kumwe jenje gutarama. Kujya kuyikiriza amateraniro n'umuco w'abakristo. Semeni haleluya. Amen. Semeni haleluya. Haleluya. Semeni haleluya. Dushimiye kubavuga butumwa bacu, Imana bahese umugisha. Reka tubakomera amashi kandi mukagira Imana. Amen. Uri umujene wa Imana gweze umugisha. Amen. Amen. Muzehe nawe yabwirije none ukazamo nakaho agiye ku. Semeni haleluya. Haleluya. Ariko Imana ibwire neza n'umugabo kandi n'imfura kandi aritonze kandi karajana. Hari ibindi bibazo se. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Ikindi dushimye Imana kubona n'abayumbe bose bahanga bagize Bujumbura hano ga ni Yerusalemu. Twega dutuye ga Yudaya ni Samaria, mwebwe ga muri kapitale. Amen. Amen. Rero Imana ibagire neza cyane. Kindi congeyeho abavandimwe bafite icuma hariya, Imana ibafashe wa muri abagabo kandi nyine mubifate neza mu buryo namwe mwamubona uko bimeze, kandi namwe abari hano mubishiremwe amavuta. Taja kubigira wa mugabo witwa ngo nibishafu ugasanga ibibazo birabaye yose yakika. None ga mubikore neza kugira ngo nawe bizagera nyine bizabafashe. Ari gemwe bikagenda nabi ugasanga ibibazo. Danyuzwe Imana gwese umugisha wa kuva ndango ushatse ukagira n'umwana ndango niho gicuranga ukincurangira nibwo nawo turacurangaga nugega gucuranga siko biri. Kandi nawe uri umugabo wa yabari bazanye sente zibiri gumwe bayishire hari yindi bayishire hano nimurangiza mucurange twatse umuriro. Semeni haleluya. Musi umugabo mwe yaracuranze ndavuga ngo yaba bari bagize ngo bashakisha inzira hano nindangiza ninjiremo narangiza n'abacurangire hejuru gumemo ariko ye Bwana sifiwe sana. Amen. Tugiye guhudumiya. Amen. Amen. Kandi uzozudumiya ku muntu wamwoye icyayi cya mu gitondo. Hari abantu bazahudumiye uko zibona bagenda bashenjeka siko rucu. Iyo ni akantuza makuru se. Amen. Amen. None gawa ucurange base uyuzuze. Nono ijya yindi nayo accompagnement uyipunguze. Ibenkeye kugira ngo nanone gikuri y'iswari yabaye nishimye mu cyayi izitanki yashimye. Ariko
iyo iri moyenne nikaye zifatanye na ritime yo kugira ngo abantu babashe kugubwa neza mu materaniro. None gucurange niturangiza dusengera abakristo baje gutaramira Imana. Semene haleluya. Haleluya. Curanga. Haleluya. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuatayo njia nzuri endayo. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Yesu Kristo
haleluya mwitonde makuru y'ijuru atukuzwe sana noneho ejo bundi ari umuntu Imana yaneretse noneho w'umuhungu wa pastor we wabaye pastor Imana gwese umugisha wa ayo ni amavuta ayo ni amahirwe akomeye abantu banyuze bariro gwahariye babonye ama promotion ariko banyuze muri ino orange iyi Bwana sifiwe sana none Imana gwese umugisha semena haleluya kandi ufashe cyane amen noneho ndangiza uwo muhungu wa Imana irambwira ngo umudamu azoba afite ugwara rutari kara akakanuka ntagwara ruzoba ruhari bazoba afite iriya kerere nyine yo kutagira ugwara Imana irabimbwira mu gitaramo ndamubwira ati yego umugore wawe nukwasa nubona umudamu umukobwa udafite ruriya gwara nuwo nguwo nimuvugana mukumvikana semena haleluya none ejo bundi yamfotoreye ukuguru k'uwo mukobwa aranoherezaga ati reba wa mugore kera twavuganye pastor ariko Yesu ni mwiza semena haleluya Imana netse kuri uriya mwana w'umukobwa babongorera nyine ngwino hano we bariko bongorera nyine wowe amen Imana neretse amagambo agera kuri 3 kuba kuhagarara kusengera amen kuhagarara kahaye semena haleluya nuko ndanyuzwe we uri umugabo nanje wa itugera hano haruguru ndakugurira nyine igikombe kabitatu z'amato ubigotomerere hariya ubimarire hariya ikindi kimwe na ugishira umwana ari kibazo se kubera ko twaguwe neza umwana washize semena haleluya none ga tugiye kumusengera magambo nayiwe natatu Imana yaneretse semena haleluya none kugira ngo tuyavugire hano arayiwe kandi na magambo meza na makosa Mana mwese na Yesu Amedele tandela katikaso Kisili tandela sikaso Primera citation de contrôle Masi la kasikaso changement Mugire nesama Berega sosaza basemuzi mwisigiyeho Sibasha gukemuka zijeko kugira ngo umuriro w'Imana n'imbaraga sima Sibasha kuganza Titalila Miriza la Maria Cication de contrôle Tangila kasikaso Miriza la prêche de gars Ugereza kandi umufasha imbaraga zaze kora ibitangaza amen Churanga papa
semeni amen. Noneho girama gwinanama sigisha kosha hagarana semeni haleluya. Ijambo rimwe ugana uzosanga burakeye ku ikanisa iwanyu iminsi 3 tubishoboye ariko uzobishobozwa uzabitondo 3 burakeye uzozuka karo uzosenge kuko mu gupfundika ibintu babifunditse mu bitondo 3 baza muri burakeye nyine bamara ariko Imana nayo kujya mu minsi 3 uzongera uje yankuru ugende voyage izo. Ijambo rya kabiri ngo tutabare Imana yambwiye tuzogenda bashize dodane y'imfu igari ryaje kandi batangiye ariko Imana yambwiye ngo tugende twese tuzihiriza umunsi umwe abayumbe dusenge. Umunsi wa kabiri tuzokora defile kandi azoshika abantu 3 bazoshika ku mpanda batavuga bagaruke batavuga. Hari ikintu tuvugana iri y'umwuka azokora kono. Jambo rya gatatu iryo basengera hano muka pastor Mariko ndata ari hano tutahe yagira uguhenda ngo utahe ume hano turabonana nawe. Hari kibazo turabonana nawe ari bintu tugukorera nyine dukora hariya icyumba niba tukamara Imana amashimeshe cyane tumumva sona uko n'ubuhanuzi bwuzuye umva yabonye iminsi 3 nambona ibitondo 3 ningi iminsi 3 ugana nico kimwe neza basaza bazogenzura ubuhanuzi neza nico kimwe no bariza la passe tugiye kugusengera turamusengera abazabandika amandiko bayandike nurangiza yashakoshe uyigabe igende tuyitahane subira mu rugo barandika amandiko wa muyigabe uko niko tuzaba tugabiza ibyo bintu bishaje ufite isakamburiye. Semeni haleluya. Isakambura buriya ntiza zisakara inzu siko zavuga ariko ira sakambura turayitanga kuko bakuzana isakamburiye batwara ibintu bishasha nako turatanga isakamburiye ushopinge ugende curanga papa maze twumva Imana. Nuko byaheze genda byaheze uwaze gusuga biriyo shakoshi tangora mukarambwira ijambo kera bayimusabye ngo abayumbe bo muri Kenya agomba kuva abayumbe 2 mu Bugande 2 Rwanda 2 Rundi 2 muri Kongo 2 bagakora amasengesho y'iminsi 3 basengera ibintu ibi bosengera 3 ico bazosengera bazasengera abantu kugira ngo bagire amazi yo gutaha cyo awazo yo gutaha ndetse Tanzania tegera ibintu. Ijambo rya kabiri bazasengera